Caan ṭha, caan sunglawi kan serpitu kan Pathian a bik ah a mi thiang thang si ko seh. Hallelujah. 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 Kan dihlak cuang Pathian nih thar thluachuah kan pek hram seh. Tuzing tuzan lei caan ah hi bantuk caan ṭha ka hmu caah hin ka nunnak damnak thluachuah ka pek i ka nunnak ka zuat i caan ṭha caan sunglawi a ka onpitu ka Pathian sinah kai lomi caan tawlreltu upa hna an dihlak cungah lawmnak tampi ka nei i tuzan lei caan hika hmun ah Pathian thangṭhat ding a rak chuahtu zumtu nan dihlak cungah ka lawm timi kha chim ta ka duh. Asiahcun tuzan lei caan ah mi si kong he pehtlai in kai thimmi Bible cang ka ting kan vun rel ta lai. First Peter dal hnihnak cang kuanak a si lai. Peter kuakhatnak cakua pakhatnak dal hnihnak le dal hnihnak cang kua ka si lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thang awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Cathiang kan relmi a thar i Bawipa nih thluachuah kan pek hram seh. Amen. Hi zawn te ah hin tuzi caan ah tuzan lei caan ah chim ka duhmi cu hihi pina kha a si. Muihnak chung i amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahhar mi thil a tuahmi kha thanh awkah khuaruahhar thil a tuahmi kha thanh awkah a chimmi hna an si tiah Peter cakuat chungah hin kan hmuh. Hi zawn te ah hin tuzan caan ah ka dihlak te thazaang pek lafor kan duh hna kan duhmi hna si. Mission kong he pehtlai in kum hra leng hika hmun ah hin an rak chim cang lai. Theologian, khi PhD, PhD, dimi ti bantuk doctorate a dimi hna nih tampi an chim cang lai. I kanmah bel zong tuzan ah hin caan kan vun ti ve tikah hin zei bantuk lei in kan chim hnga timi hi kan ruat tikah chim ciami lawng kha rak si cang lai i sihmanhsehlaw tutan ah ngol lo in ṭuan dingmi Pathian rian mission rian kong he pehtlai in chim caan ka hmuh caah hin kai lawm i tuzan caan ah ka nunnak te ah ummi te kha chim ka duh ve mi kai tim ve mi a si. A si ahcun mission timi cu kan theih cia bantuk khan thlah a si. A fawi ngai kan chim ahcun mission timi cu group pakhat cun Khrihfabu pakhat a society pakhat khan nih an thlahmi anmah aiawh i an thlahmi khi a si ko. I Khrihfa theology in kan zoh si ahcun theology kalkam in kan zoh si ahcun Pathian dawtnak thawngtha bia kalpitu ding, aupitu ding, evangelist, Pathian zumtu ah sertu dingah va thlahmi mipa minung khi a si i cu rian cu nihin caan hei Bawipa nih hin amah Pathian dawtnak a theimi vialte kan lian ah a kan thimmi rian a si. Tlaw lo tlaw awk a ṭha lomi, ṭuan lo awk a ṭha lomi rian a si. Cucu Gospel Matthew chungah khan 28 hleikuat ah kan zoh ahcun Mirang nih cu Great Commandment a ti. Cucu ṭuan lo awk a ṭha lomi rian a si. Mikip Pathian dawtnak a theimi vialte nih kan kan ṭuan hnga dingmi kan rian a si timi te kha cuka khika ah khan kan hmuh khomi si. I hika hmun ah hin zan ah website ka zoh tikah hin Wiktionary website ah ka hmuh khomi cu anti khi biakam thar chung ah hin hi mission kong he pehtlai in word 136 a um i gospel chung ah hin 97 a um a ti. Gospel chungah 97 um i khi anti a dihlak chung ahcun 136 biafang a hmang ti si. Cu vialte cu mi a fialnak Pathian dawtnak a theimi vialte kha Bawipa Bible nih a kan fialmi a si. I cu fialmi ahcun a Latin holh an vun ṭialmi ah khan kan thiam lonak te kan vun zoh tikah mission a ratnak te cu Mithu Miteria ti a ra i cun misi misim a ra i cucu imperative timi tuah lo aw ṭuan lo aw ṭha lomi imperative in a ṭial a hmaan ti si. Cucaah nangmah le keimah Pathian dawtnak a thei cangmi Khrih dawtnak a thei cangmi nih kan rian kan ṭawl lo i ṭawl lo te kan ṭuan hnga dingmi rian a si timi te kha tuzing caan ah hin tuzan lei caan ah pakhat ah ka chim ka duh. Asi ahcun Greek Bible Greek i an zoh ti zong ah hin kan zoh tik zongah apostolin tiin a ṭial i cucu apo cu from tiin a leh Mirang ca nih. Cun Stalin kha to send out a ti, to send away ti kanmah nih khan va thlah ding kha si. Mi in thlah dingmi kha i rin lo tein kanmah nih kan thlah lai, kanmah in kan thawh lai, kanmah in kan ṭuan lai tinak a si. Cucaah mission rian hi kanmah he i ṭhen awk a ṭha lomi Pathian nih a kan fialmi a si timi te kha hmasabik ah chim ka duh i pahnihnak ah a si ahcun tuzan lei caan ah hin hika hmun ah hin Cathiang kan relmi ah hin muinak chung in an chuahtu muinak chung i a kan khamtu Pathian ti. Hihi keimah tein ka ruah lengmang le a hmu ko mi zong khin nan man ka chimh lai e ka duh nan man ka chimhnak ding zong khan ka duh kan ti ti zong khin ka keimah tein ka hmu khawh lomi si. Hi mi kip nih mission rian kan ṭuan cio. Hika lei hi tutan ah hin Kawl khi khi Kawlram lei a ummi zong kan i tel. Cun Laitlang i chak thlanglei a ummi chaklei a ummi kan i tel. Chaklei thlanglei kan kip i a ummi nih kan i kai kan i fonh. Kanmah lei i mission rian ṭuan ding tiah kan vun tho le cangka kan vun dir le cangka kan mitthlam ah a vun cuangmi cu khi Matu ram le dai ram kan te Matu mi dah dei lawng khi mission rian ṭuan ding ah hi kan kan ruah. Kan mitthlam ah direct a vun cuangmi cu dai ram le mui ram i ummi hna zakhan ram i ummi hna tiah kan mitthlam ah kan vun suai cawl i cuticun kanmah chaklei lai tak kha cu vancungmi bantuk in kan i ruat i kanmah nih missionary ṭuan ding lawng kha kan i tim. A si ahcun tuzan lei caan ah hin thlanglei thlanglei Laitlang pawl zong nih khin mission rian an vun thawh tikah khoika dah an ṭuan ti hnga? Red lei ummi nih zei khoika lei dah an ṭuan ti hnga? Korea lei ummi nih khoika lei dah an ṭuan ti hnga? American khoika lei dah an ṭuan ti hnga? Tuzan an caan ah nan nunnak te ah check ve u law ruat ve u timi chim ka duhmi cu muihnak ram a muimi ram muihnak kan timi khoika zawn dah si hnga? Khoika dah ram mui kan timi hi um hnga? Chikat te nan chung te kan i vun phi tuah law nan lungchung te kan ram mui kan timi hi khoika dah um hnga? Khoika zawn dah ram mui a si hnga? Khaka keimah te nin website zong ka kawl tikah ram mui ram al ah khi exact place timi a umnak hmun te kha ka kawl tikah ka hmu kho lo. Sihmanhsehlaw ka nunnak tiah Bawipa nih hin a ka fianter mi cu ka nunnak tikah Bawipa nih a ka fianter mi cu zei a si ti ahcun ram mui cu America ram zong a si hlei lo. Thlanglei Laitlang zong a si hlei lo, chaklei zong si hlei lo, Rengkulh zong a si hlei lo, khuika hmanh ah khan a si hlei lo. Dawtu Pathian amah Pathian dawtnak theih lo in thangṭhatnak a um lonak hmunhma poah ah ram mui rak si. Kan theithiam ko lo Bawipa nih cucu kan pe pek ko seh. Cucaah ram mui cu khoika hmanh um lo. Pathian dawtnak a thei lo i Pathian thangṭhatnak sunparnak peknak a um lonak hmun paohpaoh ram mui rak si. Cu cu ka vun i fiang tikah cun aw kanmah chungkhar zong hi ram mui kan rak si ko hi teh. Kan i chungkhar ah thangṭhatnak a um lo paoh ahcun ram mui kan si. Pathian thangṭhatnak sunpar peknak a um lonak hmunhma ahcun ram si ko. Cucaah nihin ni caan ah cu rammui kan umnak ah hin kanmah zong mission rian kan ṭuan ko na bu tein kan innchungkhar rammui ai cang sual ahcun ṭih a nung ngai mi si. Cucaah Pathian nih hi ka chim sual ahcun ka ngaithiam selaw ka chim tawnmi cu kanmah pastor hna hi kan miral cem a si tiah ka ti lengmang. Zei ruangah midang cu crusade kan pi kan va tuah hna i an i piam an i tleng kan ti ko hnga. Sihmanhsehlaw kanmah innchungkhar bel cu muinak thladem tangah kan um peng. Kan fale su an ri. Midang ah inn chia deuh. Kan fanu le hna zeihmanh Pathian thangṭhat duhnak an nei lo. Hi ka ruah tikah hin ṭuanvo tampi kan nei ti hi ka nunnak ah um peng. Cucaah rammui cu tuzan caan ah ka nunnak te ah um seh ti ka duhmi cu Pathian thangṭhat na sunparnak pek lonak hmunhma paoh cu rammui a si. Cucaah nihin ni caan ah cu rammui ram a ceunak ding ahcun nang le kei ṭuanvo kan nei i kan umnak kan kan tirak ah hin rammui ram rian ṭuan ding hi mission rian ṭuan hi Bawipa nih a kan fialmi si. Hallelujah! Cu rian cu aho nih dah ṭuan lai ti ahcun Pathian dawtnak a thei cangmi hika hmun ah kan rel khomi cu muinak chung i amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahhar mi thil a tuahmi thanh awkah Pathian a ṭhatnak thang thanh awkah chim dingah Pathian cu a ṭha tu tiah chim le rel phuang dingah hin nangmah le keimah Bawipa nih a kan fialmi si. Cucaah nihin ni caan ah kan dihlak te cu rian cu Pathian nih kan lian ah a kan khinh i Pathian dawtnak theih cangmi nang le kei nih cun ṭuan peh ding kan si. Cucaah cu kan ṭuan khawhnak nih cun nangmah le keimah nih hin mission na ri bantuk kal in thawngṭha kan chim kho hna lo. Kan kaa kip ah kan kal kho hna lo. Sihmanhsehlaw kan ṭuan khomi kan ti khawh tawk in nifatin ah hi bantuk caan te ah hin mission Pathian dawtnak a thei lomi zawnruahnak tein thinlung te he nihin ni caan ah mission timi a sullam cu thlah ti a si bantukin kan pum kan kal kho lo caah kan neimi chawlava kan neihchiah chawlava kan thazaang te nih khin mission rian hi ah hi i pumpek ko usih law Pathian nih a kan fialmi mission rian hi kan ti khawh tawk tein CNC, CMC member vialte nih tuan pe hna usih timi te kha ka dihlak te sinah hi forh kan duhmi si selaw Pathian nih thluachuah kan pe pek hram seh. Amen.